Welcome to my channel, Nawar Like Media. Please subscribe, like, comment, and share. Oke, Winbox. Klik iha MAC address. Depois ita preenxe login ho naran STP, depois password STP321. Paste password, kolom password. Iha ne'e ita bele tama ho enderesu IP, klik iha enderesu IP. Iha ne'e connect ho enderesu IP. Iha mós ita mós bele connect ho MAC address. Ha'u sujere katak se bele, biasa login ho MAC address. Iha ne'e wainhira ita tama iha MAC address, ita klik connect. Wainhira ita login ho susesu, ita koko tama interface. Iha ne'e naran ne'ebé mak mosu iha ne'e, interface ne'ebé mak mosu iha ne'e, ida-ne'e original. Iha ne'e se ita sei halo, ita só bele rename de'it, tanba ida-ne'e interface original husi naran router ne'e rasik. Ezemplu, original mak hanesan Ether 1 hola Ether 2, Ether 3, Ether 4. Iha ne'e ha'u uza mak Ether 1, terus Ether 2, no mós VLAN. VLAN iha ne'e original nia hakerek VLAN 1 letra Q. Depois Ether sira-ne'e, Ether 1, Ether 2, Ether 3, Ether 4, Ether 5. Ether 1 to'o Ether 5 ne'e port husi router ne'e rasik. Depois husi router 951 ne'e mós iha fitur VLAN. Ne'e mós iha VLAN husi letra, VLAN hakerek ho letra Q. Iha ne'e ha'u koko rename, rename ne'e mak ha'u koko rename ne'e. Iha ne'e ita double click de'it, ezemplu, ita rename Ether 3. Ha'u klik, double click. Nia mosu hanesan ne'e. Ezemplu, ita rename ho naran teste. Ha'u-nian klik OK. Ne'e nia rename. Ezemplu, ba hotspot ne'ebé mak ha'u koko konfigura, mak hanesan ha'u koko rename. Iha ne'e ha'u koko ho naran WiFi fali. WiFi, koko free WiFi. Free WiFi. VLAN 1 free WiFi. Terus la uza VLAN mós di'ak, bele uza VLAN mós di'ak. Depois tama iha wireless, iha ne'e reset tiha. Konfigurasaun ne'ebé mak ha'u konfigura ona. Wainhira reset, iha VLAN ne'e sei mate, depois konfigurasaun sei halo konfigurasaun komesa husi primeiru. Ne'e ha'u koko reset. De'it interface VLAN mós mate ona. Depois, OK. Ne'e mós ha'u sei rename husi, sorry mai. Ha'u rename WiFi husi ne'e. Naran BR VLAN hotspot ohin, ita presiza rename hotu. Ne'e ha'u koko rename husi hotspot BR la hapus. WiFi VLAN 1 free WiFi. BR ita keta hapus. Oke, klik OK. Tuirmai ha'u koko rename iha Ether 1. Ne'e imi bele koko rename iha wireless de'it mós di'ak, ne'e ha'u mak koko rename buat barak. Ezemplu fó naran modem. Modem ho letra boot. Tuirmai Ether 1 modem letra boot, iha BR Ether 1 ISP ne'e mós ita presiza troka naran modem hotu. Ne'ebé la hanesan. Iha Ether 2 ha'u double click. Hanesan ne'e. Ezemplu master LAN, ha'u troka ba lokal. Tab LAN. Lokal. Copy tiha. Oke, paste ba iha master LAN ida leten. Double click master LAN leten. Paste ba iha, naran hanesan. BR lokal, Ether 2 lokal. Prosesu rename interface mak ohin. Ezemplu, rename teste ida-ne'e. Ether 3 teste, Ether 5 mós bele rename, apa bele rename. Nah, tuirmai ita tama konfigurasi enderesu IP. Iha ne'e enderesu IP ida-ne'e, bazeia ba lista ne'ebé mak ha'u koko konfigura ona. Lalu ita tama enderesu IP, ita klik add de'it, depois de ita hili interface, ita monta. Interface ne'ebé ita naran mak ohin ne'e, nia sei mosu automátiku iha ne'e. Kona-ba lala'ok konfigura mak hanesan ne'e. Nia la'ós mosu automátiku, ita mak hili. Kona-ba lala'ok konfigura mak hanesan, ezemplu, ha'u monta IP hanesan agora daudaun iha ne'ebé mak iha, mak ita monta hanesan ne'e. Klik add. Iha ne'e ha'u fó ezemplu, koko ba enderesu IP 161 kelas B, 172, 16, 16.1/24. Depois ita hili Ethernet. Nah, klik iha interface ne'e, ita hili Ethernet ne'ebé mak ohin ita rename ona iha leten. Iha interface. Iha menu interface. Iha ne'e nia sei mosu hotu iha área ida-ne'e. Ezemplu, ita klik, ita hili interface Ether 3 teste. Nia mosu iha ne'e hotu ona, Ether 3 teste. Depois ita apply. Kona-ba enderesu IP ida-ne'ebé mak ita, ha'u monta antes, mak ita-nia lala'ok hanesan ne'e. Ita monta enderesu IP hanesan ezemplu, 5050, ha'u hili BR WLAN, BR Ether 2 modem, hanesan ita rename ona ho naran modem, depois ita apply OK, nia sei mosu hanesan ne'e. No mós enderesu IP sira seluk. Ida-ne'e lala'ok halo konfigurasi IP, monta alokasaun IP. Tuirmai ita teste halo konfigurasaun DHCP. Sebelum ita tama halo konfigurasaun DHCP, ha'u hatudu DNS. Iha ne'e DNS ne'ebé mak, oh ya, kona-ba enderesu IP ida ne'ebé mak modem oferese mai. Modem mak ho naran, ha'u hakerek naran ho modem USB ne'ebé mak ha'u liga mak ho naran WAN connection, ida letra R, WAN connection, ida ne'ebé mak WAN connection, ida ho tipe PPP dala tolu client, PPP client. Nah, ida-ne'e wainhira ita disable, nia mak enderesu IP dinamik ne'ebé mak iha mak ho símbolu D, dynamic. Wainhira ha'u disable modem, IP ne'ebá sei lakon. Ezemplu, IP lakon, wainhira ita enable, IP mosu fali. Ya. Ida-ne'e IP modem. Depois IP, ida-ne'e IP modem, ema bolu IP public. IP private mak ida-ne'e, ida-ne'e mak ita kria. Ita kria tuir ita-nia hakarak. Ita-nia DNS nia funsaun atu halo ligasaun entre IP public ho IP private. Nah, DNS mak ida-ne'ebé, DNS mak ita klik IP iha DNS. Kona-ba DNS default, ida-ne'e mak simu husi servidór mak 42.254.58.22, primeiru DNS, no sekundáriu DNS mak 84. Tuirmai ita allow remote request atu ativa. Iha mós, ida-ne'e ha'u hakarak uza DNS Google. Atu nune'e bele taka falta ba user sira atu labele hatene DNS original ne'ebé mak oferese husi provider ISP. Depois de ita ativu DNS, ita sei konfigura, so ohin ha'u koko remove tiha ona iha server, hotspot, iha mós IP pool. Iha mós ha'u koko rename ba interface memang ativa ona. Ita halo atu funsaun sira rename ne'e ita atu hatene katak enderesu IP ne'e ita loke ba DNS ne'e. Ohin ida-ne'e mak ha'u lakohi hapus ether1, karik ether1, nafatin ether1, ha'u só monta de'it modem. Ne'e, hanesan fó-hanoin ba ita katak modem ne'e husi ether1. Depois ether2 lokál, ida modem ida-ne'e husi naran lokál ida-ne'e husi ether2. Ne'e fasil ba admin atu labele haluha bainhira halo konfigurasaun. Tuirmai, ita tama konfigura fila fali mak hanesan. Karik ita remove fali ohin ne'e, koneksi la di'ak ona, aat ona. Bainhira ita reboot, koneksi lakon totál. Atau restart router, ita koneksi lakon totál. Atu halo konfigurasaun fila fali, mak hanesan ezemplu, klik IP, DHCP. Tama iha menu DHCP, ita klik DHCP setup. Oke. Ita tama konfigurasi, ha'u loke uluk IP DHCP, IP address. IP address husi ether1 mak 50.50.0. Naran BR ether1 modem. Ita halo konfigurasi ida-ne'e, depois de ita halo konfigurasi husi BR ether2 lokál, i mós BR wifi. Kona-ba wifi ita sei halo konfigurasaun liuhusi sistema hotspot. Oke, koneksaun kabu ita liga uluk entre modem ho router mak hanesan enderesu IP 50.50.50/30, ho naran interface BR ether1 modem. Iha ne'e ita tama iha, klik iha IP, hili DHCP, i mós hanesan ne'e, ita hili DHCP setup. Atensaun, pasa revista ba enderesu IP ne'ebé ita ativa interface mak ho naran BR ether1 modem. Entaun ita buka iha ne'e BR ether1 modem. Ya, BR ether1 modem la'ós, mak ne'e la'ós ether1 modem. Iha ether1 modem, iha mós BR ether1 modem. Entaun enderesu IP ita aloka ba BR ether1 modem. Ita hili BR ether1 modem. Klik next, revista IP hanesan ka lae. Ya, mak ne'e duni. Klik next, ida-ne'e network. Zero ne'e network. Klik next. Kona-ba gateway nian mak host 1, klik next. Host 1 ne'e identidade husi router ne'e rasik, klik next. Depois kona-ba host 2 give out ne'e atu oferese ba PC ida-ne'ebé mak halo koneksaun ba ether1, klik next. Kona-ba enderesu IP DNS, ita uza Google nian, hanesan ita baku ona. Primeiru DNS 88LH, segundu DNS 8242. Oke, entaun ita konfigura hanesan ohin. Iha ne'e 8LH, tuirmai 8242. Oke, klik next, uza titik, klik next. Lease time, funsaun atu host IP bele troka automátika kada minutu hira. Entaun iha ne'e ha'u halo kada troka fulan ida dala ida. Entaun 30 day, D letra ki'ik, minutu 0, oras 00, jam 12, menit 00, detik 00, ita troka enderesu IP ida-ne'ebé mak dinámiku kada fulan ida. Entaun klik next. Konfigurasaun husi ether1 susesu. Ne'e konfigurasaun halo ligasaun entre port 1 ho modem. Tuirmai ita klik DHCP. Ita halo konfigurasaun fali ba ether2 lokál. Tuirmai ita hanaran ether2 lokál. Entaun iha ne'e enderesu IP kelas C 192.168.20/1, 20.1/28. Ho naran interface mak BR ether2 lokál. Entaun ita haree ne'e BR ether2 lokál mak ne'ebé. service IP hanesan ohin lai, iha mak ne'e, entaun ida-ne'e network, klik next. Format gateway, address IP husi port 1 nian, klik next. Address IP give out, entaun ne'e /28, mak ne'e sei hahú husi 2 até 14. Entaun, misalnya, tanba sá mak komesa husi 2, tanba 1 ne'e ita uza ona ba gateway. Oke, 0 network. 0 ne'e network. Oke, ne'e ho ida-ne'e mak nia komesa husi 2 até 14. Nia to'o de'it 14, se la liu ba 15, tanba ne'e /28. Oke, ne'e ita klik next. Kona-ba DNS, nafatin uza DNS Google, klik next. Lease time ita bele troka fali kada loron hira, loron ida dala ida, ou loron fulan ida nafatin dala ida, mós di'ak, depende ita, klik next. Ya, prosesu konfigurasaun port Ether 1, Ether 2 liuhusi kabu mak susesu ona. I remata ho ida-ne'e. Tuirmai ita sei iha interface ida kona-ba wifi ne'ebé mak ita naran free wifi, ezemplu free wifi. Molok tama halo konfigurasaun free wifi, ita mós bele tama halo konfigurasaun, por ezemplu, husi port 3 ne'ebé mak ita naran teste. Ezemplu, nafatin hanesan ne'e, klik DHCP setup, pilih Ether 3, teste. Jadi, address IP ne'e ha'u naran, ha'u uza blok kelas B, ho bloku 161.172.16.1/24. Klik next. Address IP hanesan. Klik next. Gateway 1. IP give out. Tanba /24, tanba ho ida-ne'e mak nia komesa husi 2 to'o 254. Klik next. Kona-ba DNS nafatin, klik next. Lease IP, klik next. Oke, agora nia mean tanba ita la liga kabu Ether 3. Nia ita liga kabu, nia sei metan, signifika katak koneksaun Ether 3 ativu hela ho koneksaun kabu. Oke, tuirmai ita halo konfigurasaun, utiliza, halo koneksaun ba user iha interface WLAN ne'ebé mak ita naran free wifi. Iha sistema hotspot, ita presiza tama iha klik IP, hili menu hotspot. Depois iha área server, ita klik hotspot setup. Oke, klik iha hotspot setup. Iha ne'e ita hili naran interface mak tenke hanesan BR WLAN 1 free wifi. Entaun ita buka ne'e BR WLAN 1 free wifi. Atensaun, interface sira ne'ebé mak ita rename ne'e, nia sei mosu hanesan ohin. Nia sei mosu iha ne'e para ita atu hili alokasaun IP ba ida-ne'ebé. Ida-ne'ebé mak ita uza. Entaun BR WLAN 1 free wifi ida-ne'e, ita monta ona address IP, klik next. /26, kona-ba 1 ne'e gateway, klik next. Hahú 2 to'o 62, tanba sá, tanba 1 ita uza ona ba gateway, klik next. Bainhira centang ne'e lakon, imi bele ativa. Ne'e, uzadores simu IP dinámiku. Tuirmai ita klik next. Klik next. Iha sertifikat nia tandai karik, import karik, iha ne'e ita la uza sertifikat kona-ba hotspot nian, ita halo none de'it, hili none de'it, klik next. SMTP ita la uza email server, iha ne'e ha'u klik next. Kona-ba DNS nafatin ita utiliza Google, ita klik next. Ya, domain ne'ebé mak ita halo tradusaun entre gateway husi interface VLAN, ita halo tradusaun ba letra. Hanesan ohin, primeiru ita halo tradusaun ba letra, mak hanesan www.estvc.tr. Iha ne'e ha'u koko fali ho domain seluk, ezemplu, www free wifi. Free wifi. www.freewifi.com, www.freewifi.com. Klik next. Freewifi.com, susar ita fakar. Nah, ida www.admin.com. Oke, tuirmai ita klik next. Ya, name localhost port user, ita next de'it. Password ita lalika rai mós di'ak, tanba ne'e orsida ita sei kria fali password foun, ou profile hotspot ne'e foun. Jadi ha'u klik next de'it. Ya. Konfigurasaun hotspot to'o ba ne'e, iha ne'e susesu ona, mas ita presiza halo instalasaun ba rede hotspot ita-nian ida-ne'e. Ne'e klik OK. Depois tuirmai, área server, ita nafatin klik local hotspot ne'ebé mak ohin ita hapus ona, i depois ita kria fali. Iha ne'e kona-ba address per MAC ha'u uza satu de'it, atu nune'e la iha rezerva. Iha seluk ha'u la instala, ha'u la instalasaun. Kona-ba server profile, ha'u tama server profile, klik iha hotspot satu. Iha menu general, ida-ne'e mak ita haree katak enderesu gateway husi interface VLAN, ha'u halo tradusaun ba www.admin.com. Tuirmai tama iha login, iha cookies ita lakon, atu nune'e labele rai ita-nia password automátika. Ne'e iha login tuir fali mai karik, sistema sei ezije ita preenxe username ho password. Karik ita centang, ita login ho password dala ida, tuirmai la uza password. Sistema sei koneksaun automátika. Ida-ne'e sistema memang la di'ak, ne'ebé ita tuir de'it. Oke, apply. Oke. Iha user, ha'u sei hakbesik ba user profile, klik iha ba user profile. Klik add. Ema fó naran profile. Profile teste. Profile teste, kona-ba address pool, iha ne'e ha'u hili IP pool, ida-ne'ebé mak ho naran AS, atu hatene ne'e. Kona-ba enderesu IP ida primeiru, 50 ida-ne'e ba ether 1, enderesu IP 192 ida-ne'e ba ether 2, 161 ne'e ohin ita halo ezemplu ba ether 3, naran teste. Kona-ba AS pool 10, ida-ne'e mak hotspot nian, entaun ita presiza hili IP dinamik husi hotspot nian. Hotspot 10, AS pool 10. Iha kolom share user, karik satu, user komputadór device ida de'it mak bele halo koneksaun ba ita-nia rede hotspot ne'e. Ne'ebé iha ne'e ha'u kria tuir profesór sira ne'ebé mak iha aktivu iha fatin refere sira mais ou menus iha 25. Iha ne'e ha'u tau 25. Kona-ba rate limit, ida-ne'e RX ne'e download, TX ne'e upload, RX ne'e upload, TX ne'e download. Ne'e ezemplu ita halo 1 mega ba kada uzadores uza upload, depois 1 mega ba kada uzadores uza download. Iha ne'e klik apply, oke. Di'ak, profile mak ita kria ona, tuirmai ita sei kria tan username mak, ne'e user uza login, uza naran saida i password saida, hanesan kritéria login nian ida. Ne'ebé ita klik add, iha all, ha'u hili hotspot atu nune'e nia aktivu de'it iha hotspot ne'ebé ita kria. Kona-ba name, ha'u uza koko teste. Teste. Depois password. Teste 2021. Iha mais menu, kolom profile, ha'u hili profile ne'ebé mak ha'u kria ona, ha'u naran profile teste. Ativa, klik apply, oke. Iha atur user all, ida-ne'e all activity atu nune'e user ne'ebé mak kria de'it mak bele ativa iha radio spot. Ida-ne'e ha'u hili all, ha'u hili disable, ne'e labele aktif. Kona-ba prosesu kria radio spot mak to'o ba ne'e de'it. Tuirmai ita tama sistema teste mak teste sistema rede foun, rede ne'ebé mak ita halo konfigura, ita ha'u koko taka konfigurasaun ne'e. Klik close, klik close. Depois klik close. Oke, tuirmai ita atu teste, ida-ne'e ha'u tama iha Open Network Setting Center, depois klik Change Adapter Setting. Ida-ne'e ha'u koko disable, disable koneksaun. Iha mós disable koneksaun husi kabu, disable koneksaun husi wireless. Funsaun husi disable ida-ne'e atu nune'e konfigurasaun ne'ebé mak ohin ha'u halo konfigurasaun karik iha sala, fallansu iha buat ruma, ita connect fali labele. Hanesan mós ita restart router. Di'ak, ida-ne'e ha'u koko disable ona, tuirmai halo ativa atu teste ida por ida. Ida-ne'e koko teste ida por ida, sebelum tama teste ha'u ping ba situs facebook.com. Nia la, nia la hetan koneksi. Tuirmai ativa koneksi husi kabu, enable. Nia sei buka identify, nia sei buka address IP. Oke, nia hetan ona. Ida-ne'e ha'u koko haree address IP ne'ebé mak iha. Klik kanan, hili status, klik detallu, klik address IP sei nafatin, ya, husi 14. Oh, mós 14. Tuirmai ita teste ba situs. Oh. Iha koneksaun time to live. Iha koneksaun husi PC1 bele nafatin susesu. Klik web browse. Ha'u koko login ba situs YouTube. Di'ak, koneksaun husi kabu la'o di'ak, situs mós bele la'o, ne'ebé katak situs seluk mós bele. Koko login ba Yahoo. Mós situs seluk. Di'ak, prosesu teste ida-ne'e, bele teste ba situs barak, ida-ne'e to'o ba ne'e de'it. Tuirmai atu teste hotspot ne'ebé mak ita iha, ida-ne'e. Ha'u ne'ebé ping koneksaun ba situs. Tuirmai halo koneksaun kabu, halo hamate koneksaun kabu. Depois de halo teste ba sistema hotspot ne'ebé mak ha'u kria ne'e. Ida-ne'e koneksaun kabu kotu, rezultadu husi kabu ne'ebé mak nia hatudu failed iha command prompt. Tuirmai ha'u enable langkah husi wireless nian. Wainhira nia aktif ona, ha'u koko login ba naran wireless ne'ebé mak ha'u hanaran ona, hanesan Ita rua ita seidauk konfigura, karik ita la halo enable mak nia sei la mosu hanesan ne'e. Ida-ne'e ha'u fila fali ba wireless. Winbox closing. Nafatin klik iha MAC address. Aktif kabel. Karik MAC address la mosu, ita aktif kabel. Ya, MAC address mosu. Ne'e WLAN ohin ita seidauk halo moris, free wifi. Ita double tick fali. Teste. WLAN ohin ita seidauk konfigurasaun. Ne'e ha'u copy naran wifi. Tanba iha wireless, ita hili AP bridge, nia funsaun atu fahe sinyal ba device sira seluk. Kona-ba band, ita hili BGN. Nia frekuénsia ne'e ne'ebé mak ita hili bele aktif. Kona-ba channel, ita hili EC. Ne'e nia funsaun ita-nia sinyal, jarak frekuénsia sinyal ne'e tuda to'o ne'ebé. Ida-ne'e mak husi channel, ita hili atu auto, atu la dook liu, la naruk liu, ita hili 20/40 EC. Ida-ne'e nia auto ona. SSID ne'e ita husi ita-nia naran wireless, maka hanesan fó naran free wifi, klik enable, yes. Nia ativa ona, klik apply, oke. Jadi wainhira ita apply oke, ne'e mosu ona wifi, free wifi. Ya, loos, konfigurasaun loos. Tuirmai ita taka, ita fila fali test koneksaun wifi hanesan ne'e. Ita disable kabu, agora daudaun koneksaun la'o ne'e tanba ita uza koneksi kabu, ne'e ha'u disable kabu. Koneksaun kotu. Tuirmai ita teste koneksaun, klik kanan iha LAN card wireless, klik connect. Ne'e free wifi ita kria ona, klik connect. Kabu wireless mosu web browser nia login ho di'ak. Ita bele connect rede atu ativu ita-nia login page ne'ebé ita kria. Iha fatin ita tama iha Winbox. Klik MAC address, klik connect. Ne'e atu ativu nia login page ne'ebé ita halo dezeñu, mak klik IP, hili hotspot. Hili hotspot. Tuirmai ita tama iha server profile, double klik hotspot. Iha menu general, ita hili file ne'ebé ita-nian, hanesan file ohin ita dezeñu ho host Jeffrey. Klik dobel ne'e, ita hili host Jeffrey. Iha host Jeffrey ne'e. Tandai host Jeffrey, ida-ne'e mak iha garis miring ne'e. Ida-ne'e naran host Jeffrey, área hanesan ida-ne'e. Hanesan folder ne'e. Bainhira ita hili host Jeffrey ona, ita klik apply. Oke. Depois ita mós bele taka Winbox, ita klik refresh ne'e. Iha web browser, iha logo ne'e, símbolu ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia login page ne'ebé mak ita aktiva. Tuirmai, Ita koko koneksaun. Agora daudaun koneksaun seidauk ativa, rede internet seidauk ativa. Ita atu ativa, ita presiza prenxe username hanesan ohin, teste. Ha'u koko teste. Depois password teste 2021. 2021. Karik haluha, konfigurasaun karik haluha, bele tama iha Windows nafatin. Ida mak address, connect. Nafatin tama iha hotspot, IP, hotspot. Iha ne'e iha user, hotspot satu, ita klik iha general. Iha ne'e login ho naran teste, password teste 2021. Oke. Entaun ita bele paste password 2021, klik asesu. Ya. Iha ne'e klik ne'e para labele save ita-nia password. Tuirmai ita teste internet, koneksi internet. Tama youtube.com. ஒரு போர் வீரன் வாழ்ந்து வந்தான். அவன் எதை பத்தியும் கவலைப்பட்டதில்ல. Presiza teste internet husi Wi-Fi. Free Wi-Fi. Koneksi la'o di'ak, susesu. Simples loading, loading fali ba situs sira.